khana sara tripura rajyoni joto tripura saprasarok kha khamlaijak dukho nanglajak bubagra saltam romoi maijaya aboni sikang bo haino bot try khlainani of fasting no try khlainani hinoi jaya tongmang bini kaisa jung khaisingo photo mankha o photo no nogai belai khano kablai kha khamlaijak joto tripura sarok no belai khano ram kha tai bini shorirok belai hamya ongoi tongo aboni bagoi tini bubagra jodi mungsa thaisa ongkhang kai dara kha hinkai sara tripura rajyo horchung lainai jungbo tai tabu soitani bising jora tui jung lainai time aboni yagulo jung tamo decision na jung abo saimenya sara tripura rajyo horchung lainai lama rok block ongoi thangbai nai tarpore dia chini bubagra no yala yakar yala hor borok ringoi na tlangoi thango tabo haino hai borok ro hor yangoi tongmani decision na harai malai yang tonglai mani abono tui lai jungbo jotono bokha duklaijak bokha khamlaijak sara tripura rajyoni borok no oro jotono tui horni ব্যবস্থা বেবাক no khlaijak jotono sawnor ni tamo nang norok jungno sadi jotto am jonotarok sawai tongo jungse sawo jung bubagra chayani bagoi jungbo chaya oino tonglai hnoi jungse borok no norok kuno chamung numung tatubo di hnoi jung saharai tongo phiaba jotto public rok jungno chebana bagoi jungno ready tongdi hnoi chini uklogo phan dioi tongo abo wana cinta ang laijak blai kheno tabo bubagra tini phanyani kok rok tora tong tini sharik rogo tabok sak phano chini latest jung update khobor manya kho jung naising laijak jotono bokhar waijak jung naising laino tonglayo chini leader songnai bisingo kok salainai tabuk aboni yagulo jung sanja rogo te kaisa kusuk khobor rok manno jung aboni digi kaisa ashabadi asha oi tonglayo tini je nokha saltamung tongmani tini ni je sharik ngui tong ta usak jora lokorong na hanya achugo je tongnai rong no nung tom message nani musung kisa last question ang belai kheno borona hambairunani musungo tamni bagoi hinba jung kurui bigra khangra jotono oro rangganang maiganang borok kurui je phainai rok bokha tongmani bagoi se chini bubagra no logerinani hinoi tini sakjora tui oro jotto public rok jono সাধারণ parani kuna kuni ayang hasal jotto tripura rajyoni jotto borok tini oro sopaijak sal burum no phailai tonglayo ar continue oro tini 27 tarik ni simi continue tini sakjora tui tongoi tonglayo tini 1 tarik kha 27 28 29 tini 1 tarik 3 ratro nai tini bai 4 ratro nai 27 tarik ni horni simino borok thulai dong oro fungai mani simino bubagrani hunger strike no jung palai lenani hinoi naisinglai tonglai mani aboni bagai 27 ni simino jung oro tonglai kha aboni bagai jotono na ang hambairunani musungo joto tripura sarok no jung chebagoi tonglai rok no jung hamjagoi tonglai rok no bubagrana hamjak mani bagai aba hamjak mani kaisa mari jung pal hingkai salungnai salcha jung joyungnai jung ama hai khaina thungjamang tini sakjora tui jung tongo a thungjak mani yakni fyok nani ekmatro chini